Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынц ӕмӕ сын ис хорз фӕстиуджытӕ. Банысан ӕрцыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Цӕдисы делегацийы уӕнгтӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта, уӕрӕсейаг уазджытӕ сӕ коллегӕтимӕ цы куыст бакодтой, уымӕн дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕуӕдзхӕссӕг Гайты Анна. Президент Гаглойты Алан абон йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Цӕдисы делегацийы уӕнгты ӕхсӕнадӕмон хъуыддӕгты фӕдыл комитеты уӕнг Сергей Цековы сӕргълӕудӕй. Фембӕлды ма хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов, парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан ӕмӕ парламенты комитеты сӕрдар Дриаты Заза. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта делегацийы уӕнгтӕн се рцыды тыххӕй ӕмӕ стыр аргъ скодта сӕ коллегӕтимӕ ӕмкуыст кӕныны хъуыддагӕн. Афтӕ ма уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрӕджы Мӕскуымӕ цы кусӕн балц цыдис нӕ депутаттӕн, уый уыдис фӕстиуӕгджын. Знаю, что встречи прошли в самой теплой, доброжелательной обстановке. Наши депутаты нашли понимание и поддержку практически по всем вопросам, которые были озвучены. Поэтому хочу выразить вам огромную благодарность за понимание, поддержку. Южная Осетия настроена и нацелена на развитие наших двусторонних отношений. Мы поддерживаем все решения руководства Российской Федерации и нацелены на развитие и укрепление интеграционных процессов с нашим стратегическим партнером Российской Федерации. Сергей Цеков банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынц ӕмӕ сын ис хорз фӕстиуджытӕ. Ӕрӕджы Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы радон рабадт ӕмӕ уым раразмӕ ӕрцыдысты ног хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Комиссия обозначилась ряд вопросов, которые мы раньше не особо обсуждали. Ну, собственно говоря, причин не было обсуждать. Ну, там, допустим, вопрос о оказании помощи, там, поддержки участников специальной военной операции. Очень предметно мы по этому поводу говорили. Вот уже второй раз мы обсуждаем вопрос, связанный с развитием туристической отрасли в Южной Осетии. Понимаем, что это направление перспективное. Другое дело, что, конечно, все не просто делать. Для развития туризма должны быть определенные условия, в том числе и политические условия. Фембӕлды кӕрон президент Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта, уазджытӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы не мбӕстӕгтӕй чи хӕцы, уыдонӕн сӕ бинонтӕн уӕлӕмхасы ххуыс бакӕныны фарстмӕ хъус ӕрдарыны тыххӕй. Ныфс мӕ ис, нӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ иумӕ кӕй суыдзӕн нӕ бон уыдонӕн сӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, банысан кодта президент. Гойты Аннӕ Плиты Янӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Абон ма президент Гаглойты Алан фембӕлд ӕндӕр делегацийы уӕнгтимӕ дӕр. Банысан ӕрцыдысты ӕмархайды ӕмӕ ӕфсымӕрон ахастыты ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Гайтанны ӕрмӕджы. Абон ма президент фембӕлд Федерацийы Цӕдисы ӕдасдзинады фӕдыл комитеты уӕнг Крым Казаковимӕ, Хъӕрӕсе-Черкесийы парламенты адӕмон ӕмбырды сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Дагир Смакуевимӕ ӕмӕ ӕндӕр депутаттимӕ, афтӕ ма Цӕгат Кавказы паддзахадон академийы ректоримӕ. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, нӕ ӕмахастытӕ кӕй рӕзынц ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон та у уый, ӕмӕ кавказаг республикӕтимӕ ӕнгом баст кӕй стӕм. Очень приятно отметить, что мы развиваем наши отношения практически во всех сферах. Республика Южная Осетия нацелена на развитие и укрепление отношений со всеми регионами Российской Федерации, в первую очередь, конечно, с Кавказскими республиками. И по территории, и по отдаленности они нам ближе, тем более тот кавказский менталитет во многом помогает находить общие точки соприкосновения. Делегацийы уӕнгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы хъуыддӕгты уыдонмӕ ис хорз фӕлтӕрддзинад. Абон дыууӕ университеты хсӕн цы бадзырд бафыст ӕрцӕудзӕн, уый та уӕлӕмхас фадат ратдзӕн дыууӕ республикӕйы ахуырады райрӕзтӕн. У нас горные республики, основная часть нашей территории тоже 70% горы. И у вас, даже больше может быть у вас, да. Поэтому есть чем поделиться нам. Тем более вы уже дружите с нашим руководством. А мы приехали как раз и обменяться законотворческой нашей деятельностью. развитии регионов наших республик. Вот в образовательной сфере ректор наш, уважаемый Руслан Махараевич, приехал тоже подписать на подписание соглашения между нашими университетами. Я думаю, наше общение, оно принесет пользу в любом случае. Цӕгат Кавказаг паддзахадон академийы ректор бахаста фӕндон, цӕмӕй сӕм нӕ республикӕйы ӕрвыст ӕрцӕуой абитуриенттӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ академийы цӕттӕ кӕнынц, адӕмон хӕдзарады абон тынгдӕр цы специалисттӕ хъӕуынц, уыдон. Мы готовы ваших детей брать к себе на учебу. У нас достаточно серьезный объем бюджетных средств, которые нам сфинансирует наш учредитель Минобрнауки. И по направлениям медицинского направления, по IT-направлениям. Если такая заинтересованность молодых людей республики будет иметь место, мы готовы их на бесплатной основе, то есть на бюджетную основу, я вот как ректор могу принять. Кӕронбӕттӕны президент банысан кодта, кӕддӕриддӕр нӕ республикӕ кӕй ӕнкъары ахӕм ӕфсымӕрон ахаст ӕмӕ цӕттӕдзинад ӕмархайдмӕ алы фадыджы дӕр. Гайты Аннӕ, Плиты Янӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Ратдзӕнис хорз фадӕттӕ. Нӕ паддзахадон университет ӕмӕ Цӕгат Кавказы паддзахадон академийы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Дыууӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд бадзырды ахсджиагдзинад ӕмӕ кӕронбӕттӕны фысымтӕ ӕмӕ уазджытӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ Цӕгат Кавказы паддзахадон академийы ректор Руслан Кочкаров бафыстой бадзырд нӕ дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады тыххӕй. Цытджын церемонийы хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов ӕмӕ Российы Федерацийы Советы Федерацийы ӕхсӕнадӕмон хъуыддӕгты комитеты делегаци Сергей Цековы сӕргълӕудӕй, Хъӕрӕсе-Черкесийы делегаци, нӕ парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан, депутаттӕ ӕмӕ университеты ахуыргӕнджытӕ. То, что мы собрались, то, что мы сегодня будем подписывать, это очень хорошо, нормально. Это, в конце концов, нужно для наших детей. Поэтому нам всем большое спасибо. Мы будем и дальше помогать по возможности. Какие предложения, вопросы будут, мы вместе будем решать. Тедеты Вадим банысан кодта ацы бадзырды ахсджиагдзинад ӕмӕ раарфӕ кодта уазджытӕн. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы бадзырд ног фадӕттӕ гом кӕны нӕ университеты раз. Цӕгат Кавказы паддзахадон академийы ректор Руслан Кочкаров банысан кодта, куыд сӕ университет республикӕйы ахуырады къабазы ахсы зынгӕ бынат. Сегодня в Академии обучаются представители более 40 субъектов и стран СНГ, и дальнего зарубежья. Сделал для себя открытие. Сегодня Юго-Осетинский университет государственный оказывается в буквальном смысле, мы себя тоже позиционируем как опорный вуз Карачаево-Черкесской республики, но вы просто превзошли все ожидания. Сегодня это университет, который стал центром культуры, центром развития, центром, ну, всевозможной направленности подготовки для не только, я так думаю, молодых людей, которые здесь обучаются, но и для всей республики. Кӕронбӕттӕны уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодтой ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийӕн балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Гайты Аннӕ Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕрдзырдтой йын йӕ цардвӕндаг ӕмӕ сфӕлдыстадон архайдыл. Сом 15 октябры 85 азы ӕххӕст кӕны курдиатджын ирон поэт ӕмӕ прозаик, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, бирӕ чингуыты автор Хъодалаты Герсаны райгуырдыл. Уый кадӕн ын культурон уагдӕтты ӕрымысыдысты йӕ рухс ном. Зынгӕ ирон поэт, прозаик ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Хъодалаты Герсаны мысӕн изӕрмӕ хуынд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, йе ввахс адӕм, журналисттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Уыдон дзырдтой поэты цардвӕндагыл, йӕ аивадыл, ӕхсӕнадон архайдыл ӕмӕ йӕ адӕймаджы хорз миниуджытыл. Герсан ӕрмӕст курдиатджын поэт нӕ уыди, фӕлӕ алы фадыджы дӕр уыди тынг активон. Уыд прозаик, уыд ӕхсӕнадон архайӕг. Фӕлӕ фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди поэт. Ӕмӕ цыдӕриддӕр йӕ поэзийӕ алцыппӕт дӕр ирдӕй ӕвдыст цыдис, цыдӕриддӕр хабӕрттӕ нӕ Ирыстоны цыдис, ууыл. Герсан 1965 азӕй фӕстӕмӕ куыста журнал «Фидиуӕджы». Бирӕ азтӕ уыд йӕ сӕйраг редактор, ӕмӕ йын уыд уӕззау рӕстӕджы бантыст журнал бахъахъхъӕнын, йӕ тираж не рхаудта ӕмӕ дзы мыхуыр цыдысты нӕ фысджытӕ ӕмӕ поэтты хуыздӕр уацмыстӕ. Журналы алы номыр дӕр бӕрӕгбонау уыд ирон аив дзырды уарзджытӕн. Зӕгъджынӕн ма уый дӕр, ӕмӕ Герсон ӕз бузныг дӕн, журналы мӕлын кӕй нӕ бауагъта, 26 азы йӕ фӕхъахъхъӕдтам. Радундам сты нӕ истори ӕмӕ Фидиуӕджы ис 46 азӕй абоны онг архив. Герсан нӕ фӕллад мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕн лӕггад кӕнӕй. 6 азӕй фылдӕр уый уырдыг лӕууыд ирон аивдзырдӕн ӕмӕ бирӕ стӕхуынтӕ ирон литературӕйы къӕбицмӕ. Ӕмӕ цӕуылфӕнды ма фыстаид Хъодалайы-фырт, йӕ алы уацмысы дӕр бӕрӕгӕй зыны йӕ уарзт фыдыбӕстӕмӕ, райгуырӕн уӕзӕгмӕ, йӕ раттӕг адӕммӕ, нӕ алфӕмблай ӕрдзмӕ. Адӕймаг зӕххон цалдӕр куы нал вӕййы, уӕд йӕ ном ныууадзыны хабар. Ӕмӕ дзы ӕндӕр саразӕн ницы ис. Ӕмӕ уыцы диссаджы миниуӕг Хъодалаты Герсаны къухы бафтыдис. Уый йӕ ном ныууагъта бирӕ-бирӕ фӕлтӕрты хсӕн. Ӕмӕ куыд хуымӕтӕджы адӕймаг, афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд раззагон интеллигенцийы минӕвӕрттӕй сӕ иу, афтӕ. Фыссӕджы мысӕн изӕр кадджынӕй банысан кодтой Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы дӕр. Ам дӕр бирӕ хорз ныхӕстӕ зӕрдӕ поэты тыххӕй. Герсанимӕ ӕз базонгӕ дӕн кӕмдӕр 56 азы. Йӕ фӕстӕмӕ, студенты бонтӕй фӕстӕмӕ. Мӕ йӕхӕдӕг сӕу загъта, зӕгъгӕ, хайбӕ цас йӕ зонын, уый лӕджы фырты никуы фӕхъыг кодта. Нырма уал мӕнӕн мӕхи хъуыды, алкӕмӕн йӕ хъуыды йӕхи бар у. Адӕймаг хъуамӕ уа адӕймаг. Ирон лӕг хъуамӕ уа ирон лӕг. Герсаны тыххӕй зӕгъин сӕйраджыдӕр ме мзӕххон кӕй уыд. Ӕмӕ дзы тынг, куыд ӕй зӕгъон, зӕрдӕрухс дӕн. Диссаджы адӕймаг, диссаджы гоймаг, цавӕрдӕр куырыхон дзинадхӕссӕг. Курдиатджын ирон поэт ӕмӕ прозаик, тӕлмацгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг, бирӕ чингуыты автор, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы ӕмӕ национ премийы Нарты фӕткъуыйы лауреат, бирӕ паддзахадон хорзӕхты хицау Хъодалаты Зурабы фырт Герсаны рухс ном цӕрдзӕн йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ирон литературӕйы уарзджыты зӕрдӕты. Гайты Аннӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Сӕ архайдыл баст у нӕ республикӕйы хицӕн куыстуӕтты ӕнтыст ӕмӕ рауадзгӕ продукцийы гъӕд. Уыдон сты стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты кусджытӕ. Кӕд ацы коллектив стыр нӕу, уӕддӕр у ӕнгом ӕмӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Абон комитеты кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Нӕ республикӕйы стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитет арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты ӕмбисы. 2009 азы йӕ рацарӕзтой Хуссар Ирыстоны экономикон райрӕзты министрады цур стандартизаци, метрологи ӕмӕ сертификацийы управленимӕ. Коллектив кӕд бирӕнымӕц не сты, уӕддӕр сӕ ӕнгом ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разлӕууӕг хӕстӕ. Ӕрӕджы цалцӕг ӕрцыдысты сӕ лабораторитӕ, сарӕзтой ног ифтонггӕрзтӕ. Ежегодно Комитет стандартизации метрологии старается улучшить условия работы и саму работу. Для этого мы создаем условия и отремонтировали в этом году новое помещение. Также приобрели необходимое оборудование для проведения испытаний строительных материалов и пищевых продуктов. В этом году мы также приобрели необходимое оборудование для поверки счетчиков газа. И работа уже налажена, и активно ведется эта работа. В ближайшее время стараемся уже проводить поверки счетчиков электрической энергии. В этом году мы также разработали два технических условия на мясные полуфабрикаты. И обращаемся ко всем индивидуальным предпринимателям. И если у них есть желание и заинтересованность, могут подходить, мы ознакомимся и даже можем им подарить знак благодарности. Куыстуаты лабораторийы химикон анализтӕ ӕмӕ механикон фӕлварӕнтӕ аразынц алыхуызон хомыс, цӕмӕй уыдон дзуапп дӕттой ӕмбӕлон стандарттӕн, техникон домӕнтӕм ӕмӕ экологион ӕдасдзинадӕн. Стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Я хочу поздравить в праздник своих коллег и всех людей, кто связан со стандартами. Уважаемые коллеги, поздравляю вас с праздником. Желаю вам крепкого здоровья, мира, добра и благополучия, успехов и удачи в нашей работе. Будьте счастливы. Ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын у стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты кусджыты куыст. Уыдон архайдыл у баст нӕ республикӕйы алыхуызон куыстуӕтты ӕнтыст ӕмӕ рауадзгӕ продукцийы гъӕд. Уыимӕ нӕм цы ӕртаг уӕй цӕуы, уый гъӕд дӕр. Уыдон хъусдард ӕмӕ ӕххуысы фӕрцы хъахъхъӕд цӕуынц ӕмбӕлон стандарттӕ ӕмӕ продуктты гъӕд. Гӕззаты Ленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм ӕдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.